Ang no screen o phunuk rwo niko Payal Debbarma bini bung. Dui tin din doya Radhanagar o, Radhanagar station o tikmang bachai tong bo. Bui ano buini, bui photo rohor plus ang buini status nukha. Hwnkhe omono ang nugwi tong maliya, tei se bini health bo to pregnant. Tamoni bagwi amo to ang aswk subar rwui saimanya, but bo dui tin din dere mwtwi kwmang bachai tong bo. Naki bini nok rok de kwrwi kunu saimanya, but bini para borok kwtal sunai bo, bini family rok nuk tongnai rok bo, je ani video rok nuk tongnai. Jeswk mansak share khaidi bini family rokno, o kok tonwi ridi je borok saimantu bini bo something tongkha hinwi, kebono nai phainai, nai phaitu tatarikno taise bini bo to bini nungbo bai to mwkhang rok se mane bini oro energy se kwrwi khe bini saka je photo nukma twi ang. Emon tatar bono nai phaidi bini family rok jeswk mano rok o video no share khaidi. Ab je bini parents rok no, bini buma bupha rok no nuknai jat ani video no nukha hwnkha khe bono nai phaidi Payal Debbarma no, hambai jotono.